Ja, tahu.
Hey, hey! Ho! Hey, hey! Ho! Patia, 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 pat, patia, pat. Jonge man! Hey, hey! Ho! Hey, hey! Ho! Hey, hey! Zie! Morning.
Drone. The stage, please. Yeah, I'm on money. Abon mole kuya tatu mafutanga ama popo mai tutonu ole amatalia ni tatu po kalame le ni tayao Hey, hey. Yeah. Aye, fanau. Mamalo tato mafutanga. Kabol mole, fifile mu. Awale sisino na tato tangavai ni tayam. Iya leo tato valaudia. Kabol mole, tato tutulai. Ya awale sisino na tangavai na tato tulu samo.
lalo me lalo pa i tatou Colombia. Salo le taimine nei, i lava ona tupua o tatou whamu mwenga uma, se i lalafo i le atua o tatou manonga wari ni taeao. Tala aloa ia i le tatou proklame o le walau toa i lava ma le whalo anu tele, e sunga le whawhinganga ia Reverend Ferretti Sefo, ia se ie taita ia tatou se tani na ni taeao. Ai o tele i whaia le talo. I lawa nei te mai uku ia na o mafu whau iai. Whai ma whamanatu mo I tātou o le nei asu. Lest we forget. Lest we forget. We are here to remember. We are here to remember. Jerusalem mai, Jerusalem mai. A whai ngalo I a tea. Ia ngalo lava I lo lima taumutaka. Te a whai o te le manatua I Jerusalema. Ia pipi ia e lo lau whaiva e lo utu. Le atato wifo matatalo I le atua. Le atua pa ia o le atua mamalu. Le atua siliasi. Se ua tala leo mali e lo walofa malo wang le lei fasoa I lo matu wono. O e taitai mai, taitai o le malo Samoa. Le au mamalu o le malo, o tamai tai pale mia. Whapena foi su iao, a fionga I minsta. O malo whawhitai ang le lei au le nei foi. A sosi ua, poto le nei tai au. Sa vau ese I matou I no whang. A lea ua fui whatasi le nei tai au. Talu lo lofa malo wang le lei. Fo I le viinga e pale ai lo suafa lo matou mtai. O na lo lofa malo whamau. Se noa lau fio na e taitai malanga. Mai le amatanga se o mai le se lau o tausang. I le mawhai o na tini tau nuku o matou whamoe moang. E whai wawale fo I le ngā uenga sa whitai tungai o matou tua ama matua. Ai au ngā tūpulanga I fia se o mai le nei taia. Le lava o whādia lo uanga le lei si ese lo mātou utua. Whawhitai tele I lo uanga le lei. Ia I la tōu sa ta penaina le nei whamoe moe. Le perestene mai le la tōu lau lau. I le whaingo fie lo la tōu whaipa. A o le mafuta mai o lau fio e ala I lo uanga. Whai ai o na whātau nuu, wha moe ngā uma I le manuia. Whātele pēle vi inga o lo suafa I lo ta mau ainga o e whasoa. Ta mau ainga I le tūli tina e whapena I le ngā. Ta mau ainga o le poto ma le ata mai. Ai mai se o ngā waa ese o e whaina I le nei asosi. E whātino ina ai ti ute ma whaiva ese. Tu sauna I wala wina iai I la tau. Ma lo whawhitai ang le leilu mātou utua. O no logo nganga whisoasoani e tautolua ina le whātau waa o tangata. Mātou tali tonu le li e. Le nganga le ana ta iala ina le malanga umia le nei. Asosi mai le amatanga se o mai le nei tae au. Whasili lava I mea uma le loto whawhitai. Lo walofa tu noa whaali e lo wano I Jesu Keriso. O lena fo ina lona soifua atoa I mātou maua leo. Mai I mātou maua atili ai lau. Fo I le viinga I lo suafa lo mātou utua. Mai I pale pea lo suafa I le viinga. Ne atua alo whae. O e lawai mali ai o mātou manao I mesili o na le. Mātou tutalo. Ma le loto whanau nau le nei tae. A whātonga ma mate fo I o mātou tangata. Se ie te tala mga vai o le langi e te whātuto I fo le ua o manuia I lunga o le nei sos. I lunga o taitai o si o mātou atu. I lunga o sa moawa. Ia iei lo wanga lei ma lo file mo. Mātou manatua o mātou to mā. O usa matua whawhine o le mwhai o no mātou au lia whātasi le nei asu. Ina o fuli tu mai le lātou whai ngā malanga. Ina o sanga mai au po uli o tā oto I le atutia.
Ai mātou te talitonu o mapu o lātou nganga iu aonga le lei o mātou mtai. Mātou o wala au le nei tai ao. Fuafuanga ma whātatau ngā le nei aso, ma le nei vai aso. Mātou tu ina atu le taitai inga mana alo nganga. Whai ai o na whātau nuina mea umai le manuia. Sanga whātele pēro vi inga. Mātou ole matatalo lo mātou mtai. Mā futaina i mātou. Lo nganga sa yo o le unga le nei whamoe moe. Mātou wala au lea lo mātou utua. Mātou talitonu o iei lava o mātou o leu o mātou whale tonu. Mātou foi o tangata i to i lalo pēa lawa pēa i leang sa. Whapale pale mai lo o lofa muti muti vai. Whapa mai mātou uli toto Jesu ke riso o le li le whaola. O lona tuafa o mātou o le matatalo atu e ngai. Amen. Ia, raftaile, sunga whawhingainga. Ia, ole, taitaina o le tātou whamoemoere nei tai au. Ole a taoto pe ia, le punasina nanalanga i tutau. Manu toa e peo upu. Ingoa ipu ia ilaua na taia le tanoa a warufi lufi matangaloa. A wawa paia matangi ala nuanei. O tuo sinave maulum totua. Tau ese le manu mamurivai. O wale fio a inga salvalasi. Le fale tolu ma le vaina lepa tulau. O le ataoto ai la le whangangana le lilo maiawa. Ma le whauula le tui atua. Taoto le niumu ma le senga ula a le tui manua. Tai au ia o le folo. A le tai au le nei polo walu tato whamu moe. Le tato wa whawhenga iai. I le tui tutu ma le tui whau. Tui ngawi ma le sem tafala. A monga whaiva vale a le fionga al presidente. A fionga I whata man mamalu senga li felela. Na la lafwa I le tua malo. Ia tō le ua. E whasu su. A wale so I fuatu kuwai o le tato sos. Ia I tai auri nei. Whapele a le atuai o sa paota. Whawhetai lo alofa I o tangata. Whapele o se manatu fuiono. Le ata o toia, le ata ata na filia, se I o tapulu whalangi ata taun, whalangi malofie. O ia mamamalu o tau nei. I le afio tupu matamali. Tulatoa matoto au. Tainane foi le afio, whaltuam tausi. Sao matumaita. Ia lama lea wale fio tama fasau. Olo tausi a inga tau papa. Masui ula iai tula. Popo malangi o la tunu fawa falau. A fio a inga ngape tuli iai. Ia vavau. Alu tatu wa tunu. Tunauna sae le tafea li sabebe. Kawalu penga launga lau fuleloa lau talai o Samoa. Taoto ia lai la matoa le afa ponapona Samoa mai malai tele. Ile motu sasa ia pa ia filim purtu. Na valo ia ai le whamate ngā tau Samoa. Tulauna le fio. O le a fio ma le a mamalu le malo tutu atasi o Samoa. Tulauna le fio. O le sui o le fono, sui tofia. Tulauna le fio. O loa fionga le tamaitai pale mia o le malo tutu atasi o Samoa. Loa fionga le South Apito. Loa fionga fia me nawi mtafa. Tulauna le fio, loa fionga le sui pale mia. Tulauna le fio o ministao le tatu palemene.
tulona le fio le fonga feta lai male palemene fio foi a fio e fam sili mal mamalu le fam snongo samo ai tainane tanga wenga mafala tonga utato afane fa pele o se matotala a fio le mamalu le ainga maris asocio tama mateira trial maris ba lol fulang ba lol soi fua moli ma le soi fua na soploa afia mai tala mai ia piane awale famo mo le tanto sosi ba ia le tanto valaulia afia mai tato titi tato nini tonana awale manu lea wo an fa pele o semanatu ia te au le ava ma le falo al tele tawai lawa tuai me langa falo alo i lo afio le lawa na lawa afio ma te mai tai pa le bio le tato malo tu to tasio sa awalu sa unanga utule ne tai au o fionga e me fa mal mole tato fia tu masi pat fa fi vai la fionga te tai pa mia Lau sunga le te tair sa minga, lau sunga Reverend Friti Sefo. Lau fionga le malu or malo, sui o fono sui tofia. Lau fionga il sui parmia ma ministar kabineta. Lau fionga le sui famisi msili. Atau sunga i ali felela. Fionga i fata mao le asosi o li imita mai tai tuai o a onga le marisi. Le fionga i le palestine, matulanga atofi o le asosi o li imita mai tai tuai o a onga le marisi i Samonei. A fionga i palestine, matulanga atofi o asosi o li imita mai tai tuai o a onga le marisi mai atunu i fafu. Ali, mata mai tai tuai o a onga le marisi, le a inga marisi. Le paia sausaunga tau Samoa, mai ona tumutumu maunga se ia pa ia ona fatu le ngai, o te fatu ro atu. O te taofi, o paia, o Sam fai ngao le atunu. O te oto i mata ngofie, i le fauta utanga mau, atu mua mpuli. O lea ua tatou aleanga ioa, mo tatou whailoa i fia i le whanaa o le neitai au fōu, i le alofa tu matila o le atua. O le aso tatou te whawhitai ai le tatou mataisili, awa o lea ua tatou aulia ma le manuia, le whamanatuina o le se lautau sanga, talu ona whawai, le asosi o ali i matamaitai tuai, o e sa o tauina i a onga a whelela, Malisi Samonei. O se la sanga taua o tatou moli mawina fatasi. E ui o se savalinga umi. Ai ole fōlaunga ua mautu o na pine whaamau. O le sao na whaafai lele mai e li i whelela. Whaapea tua ama mātua o whai langi le fōlaunga. O e na mua i malai. Masa ina na ngasu o le tai au. I le whailonga ina o le nei wha moe moe. Tātou te mana tua ai le whawai ina o le nei asosi. I le awhi i se lau luas fulwha. O nisi o ta mātua ai o le nā vai tau. E pei o le fionga i a ta isi o le Nelson. O le sa avea maulua i Palestine o le asosi. A au whaingoina o le Marist Old Boys Union. A o le sao o li i matamai tai tuai
malisi ia Samoa. Malona ati nai. O le taitainga ma le taua veina o tofinga ese I Kalesia Kerisiano. O le tatou malo. O le vaenga tū maoti ma pisinisi. Ai mai se tausinga o nuu malalafanga I le pule mamalu ali I mawhai pule. A o sao o aunga whaapai ma whaletua ma tausi. E whapena foi I le tū tautālonga. O langi soifua ia o whamanuianga le atua I le poto ma le atamai. O taleni maanga waa ua wha au penga ina ai ali I matamai tai o le malisi. E tautua ai si o tātou watunu. E le ngata I Samoa nei, ai whapea foi atunu e mamau. I ati na e o tālonga, ai maise le tālonga o lakapi. O se tasi lea o sao tāua o ali I whilela mo Samoa. I le au maia, ma le tapu e ina o tāleni lakapi a whanau o Samoa. Ua loa, le tautua a le marisi I le whaanga tama. Ma ua tele tama ma tene tuai o le marisi. Ua whai ma ave fua o Samoa I le nei tālonga. E whapea fo I lona sao I isi tālonga I le atunu. E matau ina lava pea le maupopo o le marisi I ana por kalame ma fuafuanga. Ai maise I le wha maupopo ina o le asosi o tama ma tene tuai. O te taofi. O ata ia o le mapo o le roto I fale, ma le pulenga. Ma e malosi le anganga e vanivani, ma ta ui I le loto e tasi I le soala pule o tonu fai. E amana ia le sao o tama mateiti tuai. E le leo na whafua e tūlanga tautupe ma le tamau ainga o lo whaatino ai le asosi. Ma iei le ava fatafata. Ma I le mea nei. E loto iai le atua I whaamoe moenga uma. O poutu ia e afu ai o na manuia tau mawhainga. A so se whaala putonga. O te taofi o anga tausili ia. Sa fuafua ina I la tau na amataina le asosi al marisi. Le lava o lo whaawa upea e tūpulanga I lo tātou nei vai taimi. E le tau mate, o le malosi anga lea o le asosi, sa taula I ai lana savalinga I le nei se lau tausanga. E ave ai le nei lao le lei o te moli ai le whaftai le tātou malo. I le sao le malisi, I le atinae, ma so se au nanga I Samoa ma le atunu. E afua mai I le afe se lau was fulfa, se ia o ina whaavae le tātou malo tuto tasi I afe sila wonulua. E o mai le so e le o mawai pe whaiti tia le sao o le malisi ia Samoa. Whaaftaitele o lo tau soifua tautua I le malo. E afua mai le taitainga o I tūtino ese o le tātou malo. Una ia o wala uma o le tātou te mau ainga. Whaafai le leina o tāleni. To mai maanga wā. Ai mai se, le fola ina o le tala le lei. E le ngalo le sao o nai ali I whilela. O toa o le ngā wenga whamisionari. Malo lātou sao tā ua I le ao ina o alo mwhanau a Samoa. Whaaftaitele le ngā dului. O le tatalo a le tātou malo, I aua nei mawai le maupoponga o le ainga marisi. Ma ia tafe bea le whaunga le atua e whafoe ai le asosi, I le anga I atu I le lumanai. Ia manuia tape nanga uma o le nei vai aso, ma ia uli masao fuafuanga uma. O le samina o le atoanga o le selautosanga o le malisi. Ia manuia tele le whamanatuina o selautosanga o le asosi o li imtamaitai tuai o a onga a malisi Samoa.
Today we dedicate and commemorate the 100th anniversary of the Marist Brothers Old Pupils Association. In the spirit of today's celebration, we reflect on the journey. We remember those before us who were instrumental in the establishment of the association in 1924 under the leadership of Taisi Olaf Nelson. At that time, the association was known as the Marist Old Boys Union. Today, we reflect on the many successes of its members and the contribution to all facets of Samoa's development, within the religious sect and the contribution to education, government, business, in the private sector, the development of villages and communities, and the development of sports in education and at the national level. Notably, Marist holds a prominent role in the development of rugby. The Marist brothers were instrumental in introducing skills to nurture the development of the sport in Samoa. As such, Samoa has witnessed the success of its players at the international level. Marist remains active and successful in all its undertakings. This attests to the solid foundation of respect, good governance, unity, and equality, enfolded in the spirit of togetherness and the determination to remain true to its purpose, the purpose to support Marist schools and elevate the level of education. Let me take this opportunity to congratulate the Marist Old Boys Pupils Association in reaching 100 years. To all your members from overseas, welcome home and thank you for the continuous support over the years. I make special mention of the Marist brothers who have dedicated their lives to educating the Marist boys and students in Samoa. I trust that seeing the success of the young men and women you have taught is worth the sacrifices you endured. Thank you, Marist brothers, and may you continue the good work. I applaud the foresight and perseverance to succeed. May the legacy of success continue to live in the heart and spirit of generations to come. Well wishes for the future ahead. Soifua Mayamanwea. Te masi pati whamormole le tātou mawhutanga ia wale sa unuanga na ami wale ni taiao. Te msalona saustaimi ia ona tole saunoa leo sesi le mawhutanga tama mteine toi o marisi ia e tari whaitaua ia wale saunoanga utule ni taiao. Ai, o le atato se e atu le si vaenga tāua o le tātou por kalame ia e pele o le ke pino le tātou keke o le tātou se lautou sanga. O le la ia te au le ava mani whaaloa tele walau tu lau whiunga tamai tai panmia ia se ia whiu mai ia wale te pino le tātou keke whainonga ino le tātou se lautou sanga le nei tai au. Ia, whamanuia mai le tua I fuafuanga o le nei vai aso I le samiina o le salautau sanga o le tātou waenga maris. Ia whaawau pia, ia tātou au lia atu le si salautau sanga. Soifua mai manuia.
Wanga, ia ole tātou pese peke ne te au. Ia te au le awamaliwhala o tele au te lau atuai le awhionga le tō savili o le Sawhetalai o le kia le malo. Ia e se awhio mai, ia walo saunoanga, ia e tali whaitau ai, ia le malele o unei le tātou malai nei, saunoanga le awhionga te maitai parimia. Pati mai, ia le tātou sosi. Ia, o te talitonu o mai o na pai lango, e le fonga le aso, pa i o sa mo sa nei, ma e le to o ia i se leo o la ona nei. Le fo i wa te e le ngi le tato whaasani man whaapolo, le fo i wa mai e le launga au tu, le nei tai au. Manusina le soa le tanoa, e la wafionga te maitai palimia, la fionga fia me na omi mtaafa safa bitu. A o saunoanga fa mungia fo ia tato malo. O wale atuanga o se lauta usanga o le asosi o tama matene tuai o le maalisi i Samoa nei. Le ua e manuia i whanua le waa o le tautai mata palapala. Ua furi fafo le waa o mala. Ai furi alo le waa o manu. I la lofa fai pea o le atua soifua. O le masani ale ainga malisi, e le lua ni la unga o wha moe wha penei. Ai o le alo o lo tuila i atu, ono o le anganga e fia whaftai. Whaftai atu i lau sunga le whawhiangainga, Reverend Ferretti Sefo, tamatuai o le malisi, mo le tātou sauni ngā lotu i le nei tai au. Mātou te talo pēr, mo lo soifua maua, o whātupu pēr, e li I fulu o lausenga ula, o wālo walawina. Whaftai lau fionga ta maitai palimia, mo le te lia ino le wala au, mai a loa a inga malisi. Whaftai foi mo le saunuanga matangofie. O le ua e tō le o tū palapala, o le a inga felela, o le asosi o tabam tene tuai an malisi. Whaftai tele mo whamanianga. Ia fōa I pēr le atua le tō whāpoto I laua fionga. A wā le taitai ino si o tātou atunuu, ma ona tangata. Whaftai lau fionga I lau malu an malo, e fio mai, ua maua lunga ai whamoe moe la inga malisi le nei tai au. Whaleo fōi whaftai lau fionga, I le sui, o le whono sui tō fia, e fio mai, e lamo lango le tātou whamoe moe. Whaftai fōi lau fionga, I le li whamasino, si nia, ma whamasinonga mo lunga, e fio mai. Mori fōi whaftai le fionga le sui palemia, ma li I matamaitai ministerial kabineta, mo le a fio mai. E ui lava e tele, tō tiute, ma whaiva, o whia ngai mo tō. Whapito au ngawhas whaftai lo fionga le ministerial mo wenga, mo le whataina, se I tulou. O le au wala ma le vaenga I paka I ta vale o le kolisi o Sangatu Iosefo I Alafua ese le manaia ma le mata mo fia o le manuenga pati mai to e la whamon la ufionga le minsta manuenga to le au wala ma le kāpako ma lisi mo li vai e le whaia whamon mole o te kia whaftai fō I sponsors o malisi mo le sa lautausanga e au fia ai le Vodafone Samoa, TV1, Aliki Westerland Family, Taula Beverages, Pacific Easy Money, SAP, Samoa Commercial Bank, Maisi Company, to Delicious Cakes, thank you for sponsoring the Centennial Cake. You guys are the best. Le paio Samoa Potopoto, whaftai la fiom tala au mai. Ianga le mai le li, ma ia whaasirisiri pelo ma vi inga, mea uma tātou te whaia. So I fua mai a manuia.
Malisi. Bomwa. Bomwa. Tapoi mai. Salo leo mo fitawi fola wale ni tayao. Ia sauna po ia wale tatu famu mo Malisi. Fa pele menato fu yono les fam talanga la to fasilia. Leo tanola fionga presidente ia o le tatu nganga foi na fa fitai. E taula o lea o nai me alofa o whapea na tāpe naina le tātou ainga Malisi. Ia wā le tātou po kalame le neita iau lo sunga le whawhia ngainga. Reverend Ferretti. Ia o te talo le tātou ainga Malisi. Ia o tu pupuina pea ele tua le tō whame le langi. A wā le whea ngai iai. Ia male taitaina lo na lafu mamoe. Ia e tu tono le tātou e kale sia whakasa. Ia o lo whapea na ainga lue hai. Ia lewa tāpe naina. Ia si mea lofa whata wālea, ia e le tātou asosi, ia wālo to i tari watu. Ia, loa fionga i lea mamalu le malo Samoa, whaftai le fio mai, o mamalu mamoa lunga ai le whamoe moe le tātou ainga Malisi le nei tai au. O le mea lofa whata wālea o tāpenaina le tātou ainga Malisi mo loa fionga. Lawa fionga le launga na ami, lawa fionga te maitai parmia, o mo ngā lofa le tātou ainga Malisi mo lawa fionga, e ala me lofa whatawa, mana nganga whakawana. Ia na whapele o se nātou whiono tasi ia tātou mele la whai, o na wha umaro ia i leo le tātou pokalame o tātou savali. Le wala watu i le, awa mat whalo alo, ia niso rau tātou walauria, se hawhio atu. La fai tatou pesi se fasisiva le tatou ainga Malisi ma tatou tapisa wa ulia tatou se lau tau sanga ia ia aftai le tabama tua ia sapau ia la fianga tua ia tua ia ma tino matu tua le tātou sosi le sasa matu mo fieli le tau
Ia na whapele o se manatu ia o lewa tanu maile si ui o le tātou whama moe ala le tātou savari whaloalo. Ia le nei tai au, o le atoile anganga whaafitai le pa ia mawalunga le tātou a walaulia. Ia, pa ia le tātou a walaulia, ma le mamano le tātou a sosi. Se tutulai ia se ia fio le a fio ma le a mamano le malo tutu atasi o Samoa. Ma le anganga whaloalo. What's my little Ya, whaftai. Ia, le mamano le tātou ai ngā marisi le ne te ao. Ia, o le a tātou se le tātou la mua i marisi muriwai. Ia, a wā le soonga ina o le tātou whamoe moe ma le tātou por kalame le nei te ao. Se foi le nei aso. Whaftai le whanau, whaftai tau mātua, o le tāpena ina o tau, ia ilo tau wala usu le nei te ao le tātou savari. Whaftai I alikule I o tātou la mua mai lua whapere tātou senga whaiaonga ia mo le tāpina ina whanau ia tātou asosi ia mai atu no mamao ia ma tātou wasenga te tasi whaftai le savari whaaloalo mo le tātou silato sanga whapelea o le whawawa tātou tala I muriwai ia mo lesi fufua o le tātou por kalame whaftai le savari whaaloalo le tai au whaftai le pai o Samoa te fua.
Thank you.